Nyob zoo ib tsoom nkauj muam nraug nus Hmoob nyob txhua txhua hauv lub qab ntuj no. Hnub no peb saum huab cua no kuj xav tau txoj kev pab. Tus me nyuam ntxhais no nws lub npe hu ua Faw xeem Hmoob Yaj. Yog hais tias peb Hmoob hu nws lub npe txawm li me nyuam mus, lawv muab hu tias Kuj Niam no. Nws nyob rau lub xav Yên Cường, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang. Lawv lub zos hu hais tias zos Naj Lam. Nws niam lub npe hu ua Ntxhais xeem Hmoob Yaj, nws txiv lub npe hu ua Yeej kuj xeem Hmoob Yaj ib yam thiab. Lawv nyob rau lub zos Naj Lam, xã Yên Cường, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau saum huab cua no, tsis yog tus kws hais tias nyob Facebook los nyob Zalo, thov pab muab xa chia sẻ mus thoob Hà Giang saib puas nrhiav tau nws niam nws txiv los. Txiv ntxawm Yeej thiab niam tij Ntxhais, yog hais tias nej tau pom nej tus me nyuam ntxhais kuv tau muab nws daim duab coj los ua video saum a channel no lawm, yog hais tias nej me ntxhais los nej txoj neej ntshav, lossis nej leej twg li tsheb ze, thov nej hu tuaj rau kuv lub xov tooj no. Thov nej hu tuaj rau kuv, thaum kuv txais nej xov tooj lawm thov nej hais ncaj qha tias nej yog Faw niam Faw txiv, lossis yog hais tias Faw tsheb ze. Kuv yuav muaj ib lub sij hawm los nrog nej tham los piav txog tej no rau nej. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav muab nej tus ntxhais lub npawb xov tooj nrog rau nws lub vi xeem khaws cia rau nej tau hu. Tam sim no nej tus me nyuam ntxhais tau yuav txiv saum Suav teb no ua lub neej kuj zoo kawg nkaus, tiam sis tshuav qhov hais tias nws tsis muaj niam tsis muaj txiv hu tsis tau xov tooj, ua rau nws kho siab nws quaj heev. Nws nrog kuv tham xov tooj thaum twg nws tsuas hais rau kuv hais tias tij laug Meej, koj mus txog peb lub hub yaj xeev, koj mus txog peb lub zos, koj paub kuv niam kuv txiv nyob qhov twg, kuv nco kuv niam kuv txiv heev. Tsis tas li ntawd Faw quaj heev, Faw hais tias Faw mus tau peb xyoos no Faw nco Faw niam Faw txiv kawg nkaus li. Yog hais tias kuv tau mus dhau lawv lub zos, thov kuv pab xa xov mus rau lawv niam lawv txiv hu mus rau nws vim rau qhov hais tias nws nco nws niam nws txiv heev. Tsis tas li ntawd muaj pes tsawg tus Hmoob tuaj zog Suav teb Faw pom los Faw pheej mus noog tag li. Kuj txom nyem kawg nkaus thiab kuj pab hlub txog nws kawg nkaus na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog hais tias nej leej twg tau pom peb lub video no lawm thov pab muab xa mus kom txog tỉnh Hà Giang, lub huyện Bắc Mê, xã Yên Cường, lub zos Naj Lam, saib puas nrhiav tau nws kwv nws tij nws viv nws ncaus thiab nws niam nws txiv los. Yog hais tias nej leej twg tsheb ze no ces thov nej hu tuaj rau kuv nawb, ces kuv yuav muab nws lub xus mais rau nej tau hu mus rau nws vim rau qhov tias lub sij hawm no Faw nco txog Faw niam Faw txiv heev. Thaum Faw nyob Nyab Laj Faw kuj muaj me nyuam lawm thiab. Yog hais tias peb Hmoob hu Faw no ces peb hu me nyuam npe no ces peb muab hu hais tias Kuj Niam no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub tỉnh Hà Giang los rau tỉnh Lào Cai, thiab tỉnh Yên Bái, Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, cov kwv tij Hmoob sawv daws yog nej tau pom no thov nej pab muab xa mus rau lub tỉnh Hà Giang thiab lub huyện Bắc Mê, xã Yên Cường, lub zos Naj Lam saib puas nrhiav tau niam nws txiv na. Peb muaj lus ua tsaug ntau rau cov neeg nkawd pab xa. Peb zoo thiab cia siab vam cia siab hais tias cov tib neeg pab peb xa no lawm yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab tsis tas li ntawd los thov ua tsaug ntau cov tub ntxhais kws hais tias pab peb txhawb dej siab, pab peb xa lub video uas no mus thoob txhua txhua lub Facebook, txhua txhua lub Zalo nyob rau tỉnh Hà Giang huab yaj xeev. Thov ua tsaug ntau cov tub ntxhais hluas pab xa lub video uas no. Muaj kev ua tsaug.